Primeira parte ekipa rua ne'e tun ho jogu ne'ebé mak kuidadu tebes, tanba ekipa rua iha ambisaun boot hakarak sai kampiaun iha jogu referida. Nune'e jogu kontinua la'o, ekipa rua ne'e lansa kontra-atake ba malu ho kuidadu, maibé ekipa rua la konsege lidera golu, tanba ekipa rua iha ambisaun boot salva bola ne'ebé xutu husi jogadora sira. Maske nune'e, ekipa rua komesa hasa'e tan sira-nia ritmu jogu ho di'ak. Ekipa feminina Eskola Sekundária Jerál 5 de Maio tenta atu prodús golu, maibé la konsege tanba defeza husi ekipa feminina Akademia la fó fatin. Maske nune'e, ekipa rua komesa hasa'e tan sira-nia ritmu jogu ho di'ak. Ekipa feminina Eskola Sekundária Jerál 5 de Maio tenta atu prodús golu, maibé la konsege tanba defeza husi ekipa feminina Akademia la fó fatin. Nune'e jogu kontinua manas, ekipa feminina Akademia lakohi lakon esperansa hodi fó presaun maka'as no iha duni rezultadu konsege lidera uluk golu ida ba adversáriu Eskola Sekundária Jerál 5 de Maio hodi halo skor sai ba 1 a 0, mantein to'o termina jogu primeira parte remata. Segunda parte, ekipa rua komesa hasa'e tan sira-nia espíritu vontade jogu. Ekipa feminina Akademia maioria komesa domina jogu, konsege aumenta tan golu ida ba adversáriu ekipa feminina Eskola Sekundária Jerál 5 de Maio nia guarda-rede hodi halo skor sai ba 2 a 0. Ho skor ne'e halo jogu sai manas liután, ekipa feminina Eskola Sekundária Jerál 5 de Maio lakohi lakon espíritu vontade jogu no iha duni rezultadu lidera kedas golu ida ba adversáriu ekipa feminina Akademia nia guarda-rede hodi muda skor sai ba 2 a 1. To'o termina jogu segunda parte remata, vitória ba ekipa feminina Akademia. David Gonçalves, GMN.